מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא, דף פ"ז עמוד א'. לאמיר אנהייבן דף פ"ו עמוד ב' גאנץ אונטן די לעצטע פינף שורות. האבן מיר גערעדט פון חילול השם, אויף דעם זאגט די גמרא יעצט מפרסמין את החניפין מפני חילול השם. אמאל מאכט זיך א מענטש וואס פון דרויסן זעט אויס די גדול הדור, דער גרויסער צדיק, יעדער איינער קוקט ארויף אויף אים, אה, קוק וואס פאר א מורא'דיגער מענטש, א חשוב'ער מענטש, א צדיק, א ערליכער איד. די וואס דרייען זיך מיט אים, די וואס קענען אים אביסל פון די נאנט ווייסן, דאס איז א פארדארבענער פארשמוצטער מענטש. קומט אויס א מורא'דיגע חילול השם פון דעם. פארוואס? ווייל מענטשן ווייסן, אה, קוק דאס איז א צדיק, און ער פירט זיך אויף אזוי, קען איך נאכמאכן, ער, ער מאכט אזוי, קען איך דאך אויך מאכן אזוי. אדער מער ווי דאס, אמאל זעט מען דער מענטש באקומט יסורים, ער באקומט מורא'דיגע שווערע זאכן, און מען קוקט צום באשעפער, איין מינוט באשעפער וואס טוסטו דא? דו האסט דא אזא מענטש, אזא גוטער מענטש, אזא צדיק, אזעלכע יסורים באקומט ער? אזא שווערע לעבן דארף ער האבן? איז די תורה נישט מגין? איז די תורה נישט מציל? וואס טוט זיך דא? נאר קיינער כאפט נישט אז דאס איז א פארדארבענע עקלדיגע מענטש. און פאר דעם זאלסטו וויסן, אז דו קענסט אזא מענטש, זאלסטו וויסן מפרסמין את החניפין, זיי'ס מפרסם יעדער זאל וויסן דאס איז נישט, ער איז נישט ווער ער מיינט, ער איז נישט ווער ער זעט אויס אז ער איז. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ובשוב צדיק מצדקו ועשה עול, ווען דער צדיק ער פאלט, דאס הייסט ער גייט אוועק פון זיין צדקות, ער פאלט און הייבט אן צו מאכן עבירות בסתר, ונתתי מכשול לפניו, זאגט דער אייבערשטער, דו ביסט מער נישט קיין צדיק, דו ביסט בעצם בכלל נישט ווער דו ביסט, זאלסטו וויסן וועל איך דיר געבן א שטרויכל, איך וועל דיר געבן א מכשול וואס וועט זיין גלוי וידוע פאר יעדעם איינעם. יעדער וועט זיך וואונדערן איין מינוט, אזא ערליכער מענטש, ווי קען זיין ער געפאלן מיט דעם? אלא מאי דו ביסט נישט דער גרויסער דאס, און מענטשן וועלן שוין כאפן ווער דו ביסט. נאך א זאך זאגט די גמרא, תשובת המוחלטין, די תשובה פון א רשע, מיינט נישט דווקא דא פונעם רשע, נאר יעדער איינעם, אפילו דער רשע, וואס ער גייט יעצט עכטיג מאכן תשובה, ער מאכט תשובה, זאלסטו וויסן מעכבת הפורענות, האלט דאס צוריק דעם פורענות, יעדע שטראף וואס דו דארפסט באקומען, יעדע צרה וואס דו דארפסט באקומען האלט עס צוריק, ואף על פי שנחתם עליו גזר דין של פורענות, און אפילו מען האט שוין אפגע'פסק'נט, שנחתם, ער גייט באקומען די פורענות, ער גייט מאכן תשובה, ער טוישט זיך, ווערט ער א פרישער מענטש, ער איז א נייער מענטש, ער איז נישט דער זעלבער מענטש. זאלסטו וויסן דער כח פון תשובה איז גאר גרויס. נאך א זאך זאגט די גמרא, שלוות רשעים סופה תקלה, די שלווה וואס דער רשע האט, בעצם דאס איז די גרעסטע שטרויכלונג פאר אים, דער רשע, ס'גייט אים גוט, ער האט צייט, ער האט געלט, ער האט אלעס וואס ער דארף האבן, דאס איז די גרעסטע פראבלעם זיינע, זיין קאפ הייבט אן צו פארן, און ער טראכט פון די עבירה מיט די הרהור עבירה, און די קאפ הייבט אים אן צו פארן פשוט ווייל ער האט די צייט, ווייל ער האט די שלווה, און פארקערט דאס איז זיין גרעסטע תקלה דורך דעם פאלט ער און פאלט א גאנצע צייט. נאך א זאך, והרשות מקברת את בעליה, איינער וואס קומט אריין אין א position פון authority, ער גייט דיר זאגן פאר מענטשן וואס צו טון, ער קען פירן די גאנצע זאך, זאלסטו וויסן אזא מענטש, ער דערנענטערט זיך פשוט צו זיין קבר. ערום נכנס לה וערום יצא ממנה, פון די גאנצע זאך העט אים גארנישט בלייבן, ולוואי שתהא יציאה כביאה, נאר הלוואי אז ווען ער ענדיגט זיין ארבעט, זאל ער ארויסקומען אזוי ריין ווי ער איז אריינגעגאנגען. דאס הייסט נארמאל ווען ער גייט אריין איז מסתמא אנגעקומען צו די position, ווייל ער איז טאקע געווען א ערליכער מענטש, ער איז טאקע געווען א גוטער מענטש. אבער דורך דעם וואס ער האט די authority, דארף ער דא איינעם שטופן, דא איינעם אוועקמאכן, דא איינעם צוברעכן, און ליידער דאס נישט אלעס איז געמאכט בצדק. און פאר דעם זאלסטו וויסן, הלוואי דו קומסט אריין אין אזא position, און דו גייסט צוריק ארויסגיין אזוי ווי דו ביסט אריינגעקומען אין די position. דערציילט די גמרא אז רב כי הוה נפיק למידן דינא, רב איז געגאנגען פסק'נען דינים, ער איז דאך געווען אין א position פון authority, אמר הכי האט ער צו זיך געזאגט אזוי, בצבוי נפשיה לקטלא נפיק, קוק, מיטן אייגענעם ווילען גייט ער אריין דארט נאנטער צום טויט, וצוי ביתיה לית הוא עביד, און די רצון פון זיינע בני בית טוט ער בכלל נישט, וריקן לביתיה אזיל, און ליידיגערהייט קומט ער צוריק אהיים, דאס הייסט קיין גרויסע געלט מאכט ער נישט פון דעם, סתם נעמען א וועידזש פאר דעם קען ער אויך נישט, די איינציגסטע זאך וואס ער קען נעמען איז אפשר א ביטול מלאכה, אבער רייך ווערן פון דעם קען ער אויך נישט. ולוואי שתהא ביאה כיציאה, הלוואי אז ווען איך קום ארויס פון די ארבעט, איך האב געענדיגט מיין פסק דין, זאל טאקע זיין די משפט אמת, און איך זאל נישט האבן קיין בא'עוולה'ט קיין מענטש, זאל אריין קומען ריין און צוריק ארויס קומען ריין. די זעלבע זאך זאגט די גמרא אויף רבא, רבא כי הוה נפיק לדינא, אמר הכי האט ער צו זיך געזאגט אזוי, בצבוי נפשיה לקטלא נפיק, קוק, מיטן אייגענעם רצון גייט ער דא זיך צו נענטערן צום טויט, וצוי ביתיה לית הוא עביד, און די רצון פון זיין בני הבית טוט ער נישט, וריקן לביתיה אזיל, און ליידיגערהייט קומט ער צוריק אהיים, ולוואי שתהא ביאה כיציאה, און הלוואי ווען איך קום צוריק אהיים זאל איך קומען אזוי ווי איך בין אריינגעגאנגען דארטן ריין פון עבירות. וכי הוה חזי אביאה בתריה, בכלל ווען ער האט געזען מענטשן ארום אים, דאס הייסט מען האט אים געגעבן די כבוד, מען האט אים באגלייט ווי תלמידים באגלייטן א רעבן, אמר האט ער געזאגט צו זיך דעם פסוק, אם יעלה לשמים שיאו וראשו לאויר יגיע, אויב מיין כבוד וועט אנקומען ביז צום הימל, ס'וועט אנקומען ביז צו די עננים, ביז צו די וואלקענעס, כגלולי לנצח יאבד, זאלסטו וויסן די סוף וועט זיין, ס'וועט זיין אזוי ווי די גלולים, אזוי ווי די צואה פון א מענטש וואס יעדער איינער דערווייטערט זיך דערפון, קיינער וויל עס נישט האבן, רואיו יאמרו איו, מענטשן ארום אים וועלן זיך דערמאנען, אה, קוק די גרויסע רבא, וואס איז געבליבן מיט זיין כבוד, ס'איז גארנישט געבליבן דערפון. איז כדי רבא זאל מאכן זיכער פאר זיך אליינס אז די גאנצע כבוד גייט נישט אריין, ס'עפעקט אים נישט, האט ער זיך איבערגע'חזר'ט דעם פסוק נאכאמאל און נאכאמאל, די כבוד וועט גארנישט בלייבן, ס'איז גארנישט, ס'וועט גארנישט אויפטון, און פארקערט מענטשן וועלן זאגן אה, געדענקסט די גרויסע רבא? ווי איז ער היינט? ס'איז אלעס גאן. רב זוטרא, דערציילט די גמרא אז כי הוה מתכפי ליה בשבתא דריגלא, ווען מ'האט אים אריינגענומען כתבי ליה בשבתא דריגלא, ווען מ'פלעגט אים אריינברענגען שבת אויפן רגל, געווען א ריזיגע עולם דארטן, האט מען אים געטראגן אויף אזא בענקל האט מען אים אריינגעטראגן, האט נישט געוואלט די גאנצע עולם זאל שטיין פאר אים, האט נישט געוואלט די גאנצע עולם זאל זיך ווארטן אויף אים, האט מען אריינגעטראגן אויפן אקסל אויף אזא גרויסע בענקל. איז ווייטער די כבוד וואס ער האט דא באקומען האט אים געשטערט, איז הוה אמר האט ער געזאגט צו זיך, כי לא לעולם חוסן, ואם ניזיל לדור ודור. די כח העט נישט בלייבן פאר אייביג, די קרוין העט נישט זיין לדור ודור, דאס הייסט דאס איז אלעס נאר זאכן וואס זענען דא און ס'גייט אריבער, ער זאל עס נישט ארייננעמען אין זיך, האט ער געוואלט מאכן זיכער אז די גאנצע כבוד וואס ער באקומט ווערט נישט עפעקטעד זיין גאנצע גדלות. ברענגט די גמרא נאך א פסוק, שאת פני רשע לא טוב, זאגט די גמרא לא טוב להם לרשעים שנושאין להם פנים בעולם הזה, דאס וואס אמאל דער רשע זעט, ס'גייט אים גוט, דער אייבערשטער איז אים מוחל, ער טוט וואס ער וויל, אבער ס'גייט אים גוט, ער האט זיין געלט, ער האט זיין כבוד, ער האט זיינע תאוות, אלעס האט ער. דאס הייסט דער אייבערשטער איז נושא פנים פאר אים, דער אייבערשטער קוקט אוועק ביי אים. זאלסטו וויסן לא טוב להם דאס איז די ערגסטע זאך פאר דיך רשע. פארוואס? ווייל ער קומט אויף יענע וועלט, וועט מען אים זאגן, רשע לעבן, דו האסט שוין אלעס באקומען, די קליינע שכר וואס דו האסט געדארפט באקומען האסטו שוין באקומען, און יעצט קענסטו גיין וואו דו דארפסט צו גיין. ווי מ'זעט אזא משל, לא טוב לאחאב, אחאב, דער גרויסער קעניג אחאב, דער רשע אחאב, שנשאו לו פנים בעולם הזה, דער אייבערשטער האט אים פארגעבן אויף דער וועלט, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, יען כי נכנע, וויבאלד דער אייבערשטער האט געזאגט פאר אליהו הנביא, אז אחאב האט זיך נכנע, אחאב מלפני, איז פאר דעם לא אביא הרעה בימיו גיי איך נישט ברענגען אין זיינע צייטן די שלעכטיגקייט און די צרות וועלן נאר קומען ווען זיין זון איז קעניג, און פאר דעם זאגט דער אייבערשטער קוק איך האב עס אוועקגעגעבן פאר אים. און וואס איז געווען דער סוף פון אחאב? ער האט זיך ווייטער אויפגעפירט מיט זיין רשעות, ווייל קיינער האט אים נישט געשטעלט אויפן פלאץ, קיין יסורים האט ער נישט באקומען דערפאר, און ווי איז ער אנגעקומען? צו א פלאץ וואס ער האט אפילו פארלוירן זיין חלק אין עולם הבא. דער סוף פונעם פסוק זאגט אונז ווייטער, להטות צדיק במשפט, וואס מיינט דאס? טוב להם לצדיקים שאין נושאין להם פנים בעולם הזה, און פארקערט איז פאר צדיקים, דער אייבערשטער פארקוקט גארנישט, אפילו כחוט השערה איז דער אייבערשטער מדייק מיט זיי, פארוואס איז דאס גוט פאר דעם צדיק? ווייל ער וועט קומען לעולם הבא, און מען וועט אים זאגן צדיק לעבן, יא דו האסט נישט געהאט א לייכטע לעבן אויף דער וועלט, יענע וועלט דאס האט מען אלעס מסדר געווען די אלע קליינע עבירות וואס דו האסט געהאט האט מען שוין מסדר געווען פאר דיך אונטן, יעצט קומסטו בעולם הבא, יעצט גייט מען דיך געבן דיין שכר, עסט קענען זיצן במחצלת השכינה, ס'וועט זיין די בעסטע זאך פאר דיך. און ווי זעט מען דאס? למשל ביי משה רבינו, טוב לו למשה שלא נשאו לו פנים בעולם הזה, און די אייבערשטער האט נישט מוחל געווען אויף די וועלט, אפילו כחוט השערה האט מען מדייק געווען מיט אים, שנאמר יען לא האמנתם בי להקדישני, דער אייבערשטער האט געזאגט פאר משה רבינו, עסט נישט אריינקומען קיין ארץ ישראל ווייל דו האסט נישט מקדש געווען מיין נאמען, דו האסט נישט געדארפט שלאגן דעם דעם שטיין, דו האסט עס געדארפט רעדן צו דעם, און יען לא האמנתם בי להקדישני, זאלסטו וויסן דו פארלירסט אפאר יאר דו עסט נישט קענען אריינגיין צו ארץ ישראל. ווי ווייס איך אז דו פארלירסט אפאר יאר? זאגט די גמרא ווייל איך קען דיך מדייק זיין, הא אילו האמנתם בי, וואלסטו יא אין מיך מקדש געווען, וואלסטו יא געטון די ריכטיגע זאך, עדיין לא הגיע זמנם ליפטר מן העולם, וואלט יעצט זעט זיך אויס נאכנישט געווען די צייט דו זאלסט שטארבן. און פאר דעם זאגט דער אייבערשטער זאלסטו וויסן, איך נעם פון דיך וואס דו דארפסט האבן, וואס דו דארפסט צאלן גייסטו מוזן צאלן, אבער לאמיר עס מאכן בעולם הבא, לאמיר עס מאכן דא בעולם הזה אויף די וועלט, אויף די וועלט וועט מען אוועקנעמען אפאר יאר פאר דיך, וועסט נישט זוכה זיין צו ארץ ישראל, אבער עסט קומען אויף יענע וועלט, די הייליגע צדיק, די הייליגע משה, אונזער רבי משה רבינו, וועט גיין צו דעם העכסטן פלאץ וואס ס'קומט זיך אים. זאגט די גמרא ווייטער אשריהם לצדיקים שלא דיין שהן זוכין, נישט נאר דער צדיק אליינס וואס ער איז זוכה, אלא שמזכין לבניהם ולבני בניהם עד סוף כל הדורות, נישט נאר פאר זיך, נאר פאר זיינע קינדער, אייניקלעך עד סוף כל הדורות טוט עס אויף. שכמה בנים היו לו לאהרן שראויין לישרף כנדב ואביהוא, אזוי ווי נדב און אביהוא זענען געשטארבן, האט אהרן געהאט נאך אנדערע צוויי קינדער, און זיי וואלטן אויך געדארפט שטארבן, און עס איז אלץ געווען א חלק פון דעם חטא העגל וואס ער האט עובר געווען, האט ער געדארפט באקומען א שטראף אויף דעם. נאר וואס, זיי זענען געראטעוועט געווארן, און ווי ווייס איך זיי וואלטן אויך געדארפט זיין א חלק פון דעם? שנאמר הנותרים, ווען מען רעדט שפעטער פון די צוויי אנדערע קינדער, שטייט הנותרים די איבערגעבליבענע, פשט איז זיי וואלטן אויך געדארפט אוועק גיין, נאר נאר זיי זענען איבערגעבליבן. פארוואס זענען זיי איבערגעבליבן? אלא שעמד להם זכות אביהם, די זכות פון זייער טאטע, אהרן הכהן, דעם אוהב שלום, דער רודף שלום, זייער זכות, זיין זכות איז זיי בייגעשטאנען און פאר דעם איז זיי גארנישט געשען. פארקערט, אוי להם לרשעים, לא דיין שמחייבין עצמן, נישט נאר אויף דעם אליינס וואס זיך אליינס מאכט מען קאלע, אלא שמחייבין לבניהם ולבני בניהם, זיי מאכן קאלע די קינדער, די אייניקלעך, עד סוף כל הדורות. ווי זע איך דאס? הרבה בנים היו לו לכנען, שראויין לסמוך, כטבי עבדו של רבן גמליאל. ער וואלט געהאט בעצם אסאך אייניקלעך כנען, וואס וואלטן געווען ערנסטע תלמידי חכמים וואלט קענט ווערן גדולי ישראל. אלא שחובת אביהם גרמה להן, נאר וואס די חובת אביהם, די טאטע כנען, די נארישקייט וואס ער האט געמאכט דארטן, וועגן דעם איז דאס אלעס נישט געשען, און חובת אביהם גרמה להן. זאגט די גמרא ווייטער כל המזכה את הרבים, איינער וואס איז מזכה את הרבים, אין חטא בא על ידו, דער אייבערשטער פירט צו אז קיין חטא זאל נישט אדורכקומען דורך אים, וכל המחטיא את הרבים, און איינער וואס איז מחטיא את הרבים, פארקערט, ער מאכט ערגער פאר אנדערע מענטשן, כמעט אין מספיקין בידו לעשות תשובה. כמעט, וואס מיינט כמעט? אוודאי, א מענטש קען זיך אייביג אונטערנעמען, דער מענטש קען זיך אייביג אונטערגארטלען, און ס'נישט דא אזא זאך דער אייבערשטער זאגט okay, you messed up, איך וויל דיך מער נישט האבן. אבער כמעט, דאס הייסט קיין גרויסע סייעתא דשמיא מ'זאל דיך צוהעלפן, מ'זאל דיך צושטופן, דאס וועסטו נישט באקומען. זאגט די גמרא כל המזכה את הרבים אין חטא בא על ידו מאי טעמא, וואס טאקע די סיבה? זאגט די גמרא כדי שלא יהא הוא בגיהנום ותלמידיו בגן עדן, שנאמר כי לא תעזוב נפשי לשאול, אז די מיין זעהלע זאל נישט אריינקומען דארט אריין אין גיהנום, לא תתן חסידך לראות שחת, איך זאל נישט זעהן דעם שחת, איך זאל נישט זעהן דעם טונקעלן פלאץ דארטן. וכל המחטיא את הרבים, פארקערט איינער וואס איז יא מחטיא את הרבים, אין מספיקין בידו לעשות תשובה, פארקערט מען העלפט אים נישט, מען פירט נישט צו צו תשובה, שלא יהא הוא בגן עדן, ותלמידיו בגיהנום, שנאמר, אדם עשוק בדם נפש, א מענטש וואס איז דא busy צו קאלע מאכן פאר אנדערע מענטשן, דאס הייסט ער שפילט ארום מיט פייער, ער שפילט מיט דם נפש, ער שפילט מיט אנדערע מענטשן, און ער מאכט זיי קאלע, זאלסטו וויסן עד בור ינוס, אפילו ביזן ביזן קבר אריין, ביזן גיהנום אריין וועט מען דיך נאכלויפן, אל יתמכו בו, מען וועט נישט צוהעלפן, קיינער וועט נישט שטיין דא אים צוצוהעלפן, ווייל דו ביסט געווען א מחטיא את הרבים, זאלסטו וויסן דאס וועט דיך נאכלויפן ביזן קבר ביזן גיהנום אריין. איז געשטאנען די משנה, האומר אחטא ואשוב, אחטא ואשוב, האט מען געזאגט אז אין מספיקין בידו לעשות תשובה, און אויף דעם פרעגט די גמרא, למה לי למימר אחטא ואשוב אחטא ואשוב תרי זימני, וואס איז די דאפלטע לשון אחטא ואשוב, אחטא ואשוב? זאגט די גמרא כדרב הונא אמר רב, דאמר רב הונא אמר רב, כיוון שעבר אדם עבירה ושנה בה, א מענטש האט עובר געווען א עבירה, און האט שוין איבערגע'חזר'ט אויכעט, הותרה לו, דאס איז פאר אים אזוי מותר. פרעגט די גמרא א מינוט הותרה לו סלקא דעתך הותרה לו איז פשט אזוי ס'איז אים געווארן מותר ס'איז okay האט דיר שוין געמאכט איינמאל okay ס'איז okay פון יעצט און ווייטער קען דאך נישט זיין זאגט די גמרא ניין אלא נעשית לו כהיתר אין זיינע אויגן זעהט עס אים אויס אזוי ווי ס'איז שוין היתר. האבן מיר אויך געהאט אין משנה אחטא ויום הכיפורים מכפר דער מענטש זאגט אז איך מאך עבירות, יא, יום כיפור, אה, יום כיפור שוין אלעס מסדר זיין. אויף דעם זאלסטו וויסן ניין ניין ניין, אין יום הכיפורים מכפר, יום כיפור וועט דיך גארנישט צוהעלפן, ווי מ'האט שוין גערעדט אויכעט, אז די תשובה, אוודאי מ'דארף מאכן תשובה און עס מאכן תשובה וועט מען דיך צוריק נעמען, אבער מ'וועט דיך נישט inspire ען דו זאלסט צוקומען צו א תשובה, דער אייבערשטער וועט דיך שיקן סייעתא דשמיא אויף דעם, ניין, דאס וועט נישט געשען. אויף דעם פרעגט די גמרא, לימא מתניתין דלא כרבי, לכאורה אונזער משנה גייט נישט ווי רבי, דתניא רבי אומר, על כל עבירה שבתורה בין עשה תשובה בין לא עשה תשובה יום הכיפורים מכפר. לפי רבי איז משמע, די גאנצע יום כיפור ארבעט פון זיך אליינס. די קדושת היום, די עיצומו של יום, דאס אליינס מאכט די כפרה פאר א מענטש. אבער דא איז משמע ביי אונז אין די משנה געווען, אז כאילו, מען וועט דיך נישט צוהעלפן אויף יום כיפור זאלסט קענען צוקומען צו א תשובה. פשט איז דער מענטש מוז מאכן תשובה, ער מוז עפעס טון אויף יום כיפור כדי ער זאל צוקומען צו א תשובה. לפי רבי איז משמע דאס ארבעט אליינס. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין אפילו תימא רבי, אגב שאני, די מענטש וואס איז זיך סומך עליו, דאס הייסט איך טוה עבירות יא ווייל איך ווייס עיצומו של יום איז מכפר, קומט יום כיפור אויף מיך ס'זאל זיין okay, אויף דעם זאגט מען ניין ניין ניין, דאס וועט נישט ארבעטן, אויף דעם קען איך נישט זאגן דו האסט באקומען א תשובה, אויף דעם זאגט נישט רבי, א מענטש וואס איז א ערליכער מענטש, ער איז אדורכגעפאלן דא איז ער אדורכגעפאלן דארטן, אבער חס ושלום זאל זיך גיין פארלאזן אויף יום כיפור ניין, אוודאי ער פאסט אויף, אויף אים זאגט ער זאלסט וויסן, זאגט רבי עיצומו של יום, די פאקט אליינס ביסט אדורכגעגאנגען יום כיפור, דאס רייניגט דיך אויס, דאס וואשט דיך אויס. געשטאנען די משנה עבירה שבין אדם למקום, איז אוודאי די אייבערשטער מכפר יום כיפור, אבער מה שאין כן עבירות וואס א מענטש מאכט צווישן זיין חבר, גיי צום חבר און בעט אים איבער. און אויף דעם זאגט די גמרא, רמי לה רב יוסף בר חוי לרבי אבהו, פרעגט אים אזא שאלה. עבירה שבין אדם לחבירו, האט מען געזאגט אין יום הכיפורים מכפר. דו מוזט גיין צום חבר, עד שירצה את חברו, גייסט איבערבעטן א חבר דעמאלס וועסטו האבן א כפרה. אויף דעם פרעגט ער והכתיב, שטייט א פסוק ווי עלי רעדט צו זיינע קינדער, מיר זעען באלד וואס פשט איז אינעם פסוק, אבער עלי זאגט פאר זיינע קינדער, אם יחטא איש לאיש ופלל לאלקים. האט ער געזאגט אז וואס? לכאורה מען טייטשט דעם פסוק, מיינט עס א מענטש וועט מאכן א עבירה, ער וועט עפעס מאכן א עוולה פאר זיין חבר, איש לאיש, ופלל לו איז פון לשון תפילה, פון לשון אז ער גייט אים איבערבעטן, גייט מפייס זיין, וועם גייט ער מפייס זיין? אלקים דעם אייבערשטן. זע איך דאך דא אז דער מענטש קען גיין בעטן דעם אייבערשטן, איך האב געטון עפעס צום חבר און איך גיי דיך איבערבעטן באשעפער, און וואס זאגסטו מיר אז די בין אדם לחבירו מוז איך גיין צום חבר דירעקט? זאגט די גמרא ניין, דו האסט פאלש פארשטאנען, מיין אלקים דיינו, עס איז נישט קיין נישט קיין קודש'דיגע נאמען, נאר וואס, אלהים, וואס מיינט עס גייסט צום בית דין, גייסט צום דיין, וואס מיינט דאס? ופלל איז פשט פון לשון משפט, דו גייסט זיך משפט'ן ביים דיין, דער דיין גייט ענק נעמען ענק צוויי חברים, און ער גייט מסדר זיין צווישן ענק צוויי. פרעגט די גמרא okay, איין מינוט, אי הכי, אויב ווילסטו מיר קומען טייטשן, די ווארט ופלל לו מיינט מלשון משפט מלשון דיין, אימא סיפא, לאמיר קוקן די סוף פונעם פסוק, ואם לה' יחטא איש, עלי זאגט ווייטער צו זיינע קינדער, אם לה' יחטא איש, אז דו גייסט דא מאכן א עוולה צום באשעפער, מי יתפלל לו. איז אויב זאגסטו מיר דא אויך די ווארט יתפלל מיינט משפט, קומט אויס אז עלי זאגט אז דו גייסט מאכן א עוולה קעגן כנגד דעם באשעפער, מי יתפלל לו, ווער עט מסדר זיין, ווער עט מאכן די משפט דא? איין מינוט, די אייבערשטער קען נישט מאכן די משפט? הרבה שלוחים למקום, די אייבערשטער קען טרעפן זיינע ווערטער, די אייבערשטער קען טרעפן זיינע שלוחים, איז אוודאי קען נישט זיין אז דא די ווארט מיינט טאקע פון ישפוט, און אויב אזוי אין די רישא פון די פסוק אויך נישט, נאר וואס איז יא פשט? זאגט די גמרא קאמר, דאס איז פאלש געזעצט אין פסוק, זאגט אזוי, אם יחטא איש לאיש ופלל לו, קאמר, דאס הייסט אז דו האסט געמאכט א עוולה קעגן דיין חבר, און יעצט ביסט געגאנגען צו דיין חבר דו האסט אים איבערגעבעטן, דעמאלס אלקים ימחול לו, דעמאלס וועט דער אייבערשטער דיך טאקע מוחל זיין. דאס הייסט אין יעדע עבירה, אפילו ס'איז בין אדם לחבירו, ליגט אין דעם א עלעמענט פון בין אדם למקום. און אויף דעם זאגט עלי צו זיינע קינדער, די חלק ווי אזוי אז איך וויל זיך גיין איבערבעטן צום חבר, גיי איך צום חבר און איך בעט אים איבער, און דעמאלטס וועט דער אייבערשטער מוחל זיין. ואם לה' יחטא איש, אז ער מאכט א עוולה צום באשעפער, מי יתפלל בעדו, ווער וועט אים מכפר זיין? ווער וועט פאר אים נעמען די תשובה? ווער קען אויפטון פאר אים? זאגט עלי אוודאי נאר תשובה מעשים טובים. דאס הייסט עלי געהאט דא א טענה צו זיינע קינדער, זאגט צו זיי, די עוולות וואס ענק טוען, ענק דארפן אויפהערן דערמיט. מענטשן קומען דא בעטן א כפרה, מענטשן קומען זיך דא איבערבעטן ביים באשעפער, אבער דו אליינס, דו ביסט דער כהן, דו וואס ביסט די גרעסטע עוולה, דו וואס דו טוסט עוולה כנגד ביים באשעפער, זאלסט דו קומען געבן א כפרה פאר זיי, קען דאך נישט זיין, איז פאר דעם הערטס אויף מיט ענקערע מעשים. אבער זעה דארט פון דעם פסוק אז טאקע ניין, דער חבר בין אדם לחבירו, אז דו ווילסט האבן א כפרה דערפאר, רעד צום חבר directly, און דער אייבערשטער וועט מכפר זיין זיין חלק אין דעם. אמר רבי יצחק, זאגט רבי יצחק, כל המקניט את חברו, איינער וואס האקט זיין חבר, איינער וואס פארשעמט א חבר, איינער וואס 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 פשוט ער מאכט אוועק זיין חבר, דאס הייסט ער באשעמט אים, באשמוצט אים, זאלסטו וויסן, אפילו בדברים, אפילו די גאנצע זאך איז נאר בדברים, צריך לפייסו דארף אים גיין איבערבעטן, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, בני, אם ערבת לרעך, אז דו ביסט געווארן ערב פאר דיין חבר, אדער תקעת לזר כפיך, אדער דו האסט צוגעזאגט פאר א פרעמדן, איך גיי דיך העלפן מיט געלט, דאס הייסט ער זאגט אדער פאר זיין חבר, אדער זאגט ער פאר זיין רעך האט ער געזאגט איך בין דיין ערב, אדער תקעת לזר רעך, אדער דו האסט געזאגט א תקיעת כף פאר דיין חבר, אדער נוקשת באמרי פיך, אדער דו האסט עפעס פאלש געזאגט, דו האסט געשטרויכלט מיט דיין ווארט, דאס הייסט דיין ווערטער האבן עפעס וויי געמאכט א צווייטן, עשה זאת אפוא, טו דאס בני, מיין זון, והנצל דעמאלטס וועסטו ווערן געראטוועט פון די צוויי זאכן, כי בעט בכף רעך, לך, התרפס רהב רעך. יעצט וואס מיינט די לעצטע פאר ווערטער דא? זאגט ער אזוי. די ווערטער כי בעט בכף רעך מיינט אז אם ממון יש בידך הטל לו פאת יד, אז דו האסט דא צוגעזאגט, דו האסט דא געלט פון א חבר, צו ווייל דו האסט אים געגעבן א תקיעת כף אדער ווייל דו האסט דיך אונטערגענומען ערבות און דו דארפסט יענעם יעצט אויסהעלפן, געב אים, געב אים וואס דו דארפסט האבן, געב וואס דו האסט אים צוגעזאגט, געב וואס איז יענעמ'ס. ואם לאו, און אויב דאס איז נישט די עוולה, נאר די עוולה איז אז דו האסט געזאגט פאלשע ווערטער, דו האסט עפעס באשעמט א צווייטן, דו האסט דערנידערט א צווייטן, דו האסט געמאכט א עוולה פאר'ן צווייטן, הרבה עליו רעים, מאך זיכער אז דו ברענגסט דא חברים, דאס הייסט גיי בעטן מחילה, דאס הייסט אמאל דער מענטש וויל נישט מוחל זיין, איז הרבה עליו רעים, ברענגטס חברים, מאכטס צוזאמען א גרופע, ברענג ברענג דעם עולם אז ער זאל דיך צוגעבן און ער זאל דיך טאקע מוחל זיין. זאגט די גמרא ואמר רב חסדא, זאגט רב חסדא, וצריך לפייסו בשלש שורות של שלש בני אדם, וויאזוי מען דארף עס מאכן, אז דו גייסט צו צו דיין חבר, און איך האב דיך בא'עוולה'ט, און דו זאגסט פאר דיין חבר, מיין טייערע חבר איך האב דיך בא'עוולה'ט איך בעט דיך א מחילה. יענער זאגט דיך ניין איך וויל דיך נישט געבן קיין מחילה, איך וויל דיך נישט מוחל זיין, איך קען דיך נישט מוחל זיין, איך וויל נישט. וואס טוט ער יעצט? זאגט רב חסדא וצריך לפייסו בשלש שורות של שלש בני אדם, נעם דריי מאל דריי מענטשן און גיי צו צו אים, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ישר על אנשים, זאלסט מאכן א שורה פון מענטשן, און א שורה זאגט רש"י אין שורה פחות מג', ויאמר ער זאל זאגן צו אים, דאס הייסט ער קומט מיט די ערשטע מיט די ערשטע גרופע, קומען דריי מענטשן צו אים און ער זאגט אים, מיין טייערער חבר חטאתי, דאס וועט נישט העלפן, קומט ער מיט נאכאמאל דריי מענטשן, און ער זאגט צו אים, וישר העוויתי, יא, איך האב טאקע געטון פאלש, איך בין אראפגעגאנגען פון ריכטיגן וועג. דאס העלפט אויך נישט, קומט ער נאכאמאל מיט דריי מענטשן, און ער זאגט ולא שווה לי, איך האב גארנישט געהאט דערפון, איך האב נישט דאס געמיינט, איך האב דיך קיינמאל נישט געוואלט בא'עוול'ן, איך האב גארנישט דערפון. און אויף דעם דארף, דאס איז די וועג וואס ער דארף איבערבעטן זיין חבר. ואמר רבי יוסף בר חנינא, כל המבקש מטר מחבירו, איינער וואס בעט מחילה פון זיין חבר, אל יבקש ממנו יותר משלש פעמים, מער ווי דריי מאל זאלסטו אים נישט בעטן, דו האסט געטון דיינס, דו דארפסט אים בעטן דריי מאל, מער ווי דאס דארפסטו נישט טון, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק ביי די אחי יוסף, זיי זאגן צו אים, אנא, איין מאל, איין לשון בקשה, שא נא, נאכאמאל א לשון, ועתה שא נא איז נאכאמאל א לשון, זע איך אז דריי מאל, אבער מער ווי דאס דארף מען נישט טון. ואם מת, אבער אויב יענער איז געשטארבן, מביא עשרה בני אדם, ברענגסטו צען מענטשן צום קבר, ומעמידם על קברו, מען שטייט דארטן ביים קבר, ואומר, מען זאגט, חטאתי לאלקי, לה' אלקי ישראל, איך האב געזינדיגט צו ה' אלקי ישראל, ולפלוני שחבלתי בו, און די פלוני וואס ליגט דא, וואס אים האב איך ליידער חובל געווען. דערציילט די גמרא, רבי ירמי' הוה ליה מילתא לרבי אבא בהדיה, רבי ירמי' האט געהאט עפעס א גראדזש צוזאמען מיט רבי אבא, דאס הייסט, ער האט געפילט אז ער האט עפעס בא'עוולה'ט רבי אבא, איז אזל אייתיה אדשא דרבי אבא, האט זיך געוואלט גיין איבערבעטן ביי רבי אבא, איז ער געגאנגען האט זיך געזעצט דארטן ביי זיין טיר, בהדי דשדיא אמתיה מיא, עס איז געווען פונקט דארטן די צייט וואס די אמתע די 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 cleaner וואס איז געווען דארטן האט געמאכט ספאנדזשא, און מטא זריפא דמיא רישיה, פאר זי האט געענדיגט מיטן ספאנדזש האט זי אויסגעגאסן די וואסער און עס האט געטראפט אויף אים אויף זיין קאפ. אמר האט ער געזאגט אויף זיך, עשאוני כאשפה, קוק, מען האט מיך דא געמאכט אזוי ווי א אשפה. קרי אנפשיה האט ער געזאגט אויף זיך דעם פסוק, מאשפות ירים אביון. שמע רבי אבא, רבי אבא האט דאס געהערט און געהערט וואס איז געשען דא, ונפק לאפיה איז ארויסגעקומען צו אים. אמר ליה האט רבי אים געזאגט צו אים, השתא צריכנא למיפק אדעתיך, איך בין דא ווייל איך וויל דיך איבערבעטן, דכתיב אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, לך התרפס והרע ברעך, דאס הייסט, גארטל דיך אונטער, דאס הייסט זיי דיך מכניע און גיי איבערבעטן דיין חבר. דערציילט די גמרא רב זירא כי הוה ליה מילתא בהדי איניש, רב זירא וואס ער האט געטון איז ווען א מענטש האט געהאט עפעס א grudge אויף אים, דאס הייסט ער געוואוסט רב זירא האט געוואוסט אז מענטשן האבן עפעס אקעגן אים, וואס האט ער געטון איז, הוה חליף ותני לקמיה, האט געמאכט זיכער זאל זיך דרייען אז ער האט געלערנט דארט אין די געגנט פון יענעם מענטש, וממצי ליה האט זיך געמאכט available צו אים, כי היכי דניתיב וניפוק ליה מדעתיה, כדי אז פאר יענעם זאל זיין לייכט אז ער זאל קענען איבערבעטן. דאס הייסט סתם מ'זאל צוקומען צו אים, אנקומען צו גדול הדור אדער עפעס געטון איז שווערער פאר די מענטש, אזוי ווען ער איז available ער דרייט זיך צווישן יענעם anyways, אזוי וועט זיין לייכטער פאר יענעם, איז צו העלפן יענעם מ'זאל זיך קענען צוריק איבערבעטן, איז ער האט זיך געמאכט זיכער צו דרייען יענע געגנט. ציילט די גמרא, רב הוה ליה מילתא בהדי ההוא טבחא, רב האט עפעס געהאט מיט עפעס א butcher, דאס הייסט עפעס א butcher האט אים בא'עוולה'ט רב, און דער butcher איז קיינמאל נישט געקומען אים איבערבעטן, און לא אתא לקמיה, דער butcher, דער טבח איז קיינמאל נישט געקומען איבערבעטן, רב אויף וואס ער האט געטון צו רב. במעלי יומא דכיפורי, ווען ס'קומט צו ערב יום כיפור, אמר איהו, האט רב געזאגט צו זיך אליינס, איזיל אנא לפרסויי ליה, לאמיך גיין, לאמיך גיין זאגן אז רבי איד, דו האסט מיך בא'עוולה'ט, און בעט מיך איבער, ס'איז ערב יום כיפור. פגע ביה רב הונא, אויפן וועג האט ער געטראפן רב הונא. אמר ליה, פרעגט רב הונא צו רב, להיכא קאזיל מר, אוואנעט גייט איר? אמר ליה האט אים געזאגט, לפרסויי לפלניא, איך גיי צום butcher, ער האט מיך בא'עוולה'ט, ער קען נישט קומען איבערבעטן, so איך גיי צו אים, איך געב אים די chance זאל זיך יעצט קענען איבערבעטן. אמר האט רב הונא געזאגט, אזיל אבא למיקטל נפשי, אה דו גייסט דא איינעם הרג'נען. דאס הייסט ער האט פארשטאנען, דער butcher האט דיך קיינמאל נישט איבערבעטן, פארקערט ער וועט דיך נאר מבזה זיין, איינמאל ס'איז מבזה תלמיד חכמים, קומט זיך אים מיתה, איז אז דו גייסט צו אים, דו גייסט אים נאר הרג'נען. אזל אבער רב איז געגאנגען, וקם עילויה, און געשטאנען דארטן בשעת ווען יענער האקט דארטן אין זיין butcher shop, הוה יתיב וקאי פילא רישא, האט ער געזען דארטן אז דער butcher האקט אינמיטן דארטן, האלט אינמיטן האקן ביינער פון א קאפ פון א בהמה. דלי עיניה, האט דער butcher אויפגעהויבן זיינע אויגן, וחזייה האט טאקע געזען רב, אמר ליה האט מיר געזאגט אזוי, אה, אבא את, אה, דו ביסט דער, זיל, גיי דיך פון דא, לית לי מילתא בהדך, איך האב גארנישט איינגעלייגט מיט דיך, איך וויל דיך נישט קענען, איך האב דיך נישט בא'עוולה'ט, יאג אפ פון דא. בהדי דקא פלגי רישא ווען ער האלט דא אינמיטן האקן די העלצער, נישט די העלצער, די ביינער פונעם קאפ פון די בהמה, אישתמיט גרמא, איז א ביין איז עפעס ארויסגעפאלן, ומחייה בכוהא וקטליה, איז געשפרינגען אויף אים און האט אים געהארגעט, דאס איז טאקע וואס ער האט דא געזאגט, איינער וואס מבזה תלמיד חכמים, דאס איז טאקע דער עונש וואס איז דא געווען, אבער זעט מען ווי ווייט זיי זענען געגאנגען צו מאכן זיכער א צווייטע איד ער זאל האבן א תשובה און זאל אנקומען דורך א יום טוב דורך יום כיפור, טאקע דורך א תשובה שלימה.